저 친구가 토너먼트 원어. 오. This is new one. I gave you test. It's not good, back. It's good, fine. If you need more, because I have three. Primer here. But this is very good. You test today. 오늘은 토너먼트 하기 전날 포인트 체킹. 그래서 일단 보면 이게 밑밥이고, 그 다음에 당시 깔고 앉은 아이스박스 밑에 상자에 있는 게 미끼, 죽어있는 이게 사르디나라는 정어리 계열인데 우리나라 그 죽은 미끼를 주로 쓰고, 근데 요즘 특히 낮에는 살아있는 미끼에 투나가 반응을 많이 해요. 그래서 여기 보면 작은 낚싯대가 있어요. 이걸 우리가 이제 처음 나가서 고등어 작은 걸 잡아서 그걸 껴서 라이브 베이트를 쓰는 거죠. 테스팅하는 거예요. 라이브 베이트, 데드 베이트 쓰면서 어느 거에 투나가 반응을 하는지 보는 거죠. 그리고 이제 토너먼트 하면은 31대 포트가 일시 아침 8시에 나가서 저녁 6시 전에 들어와야 돼요. 그러면은 우리가 어느 자리에서 토다가 나오는지 포인트 탐색을 해야 되니까 오늘 나가서 이 섬 주위를 다 돌면서 지금 고기가 어디 있는지, 어디서 어떤 미끼에 반응을 하는지, 그 사이즈는 어떻게 되는지 그거를 오늘 체크를 한다. Ma adesso vengono a venire a giocare. Odakle prema vama? Tako. Čekaj, nemaš ništa vamo prema glava? Ma ima sve, jedan tu potopljeni brod. Ovdje vanjsko. Aha, Stavim to ti kružići. ovo je vanjski. Ovo su crveni je... Znači, okreni ga, Dobro ide. Ne, ide mi dobro, nego kažu ti, vrati ga na brod. Confirm now. One day, this guy stay in the apartment. Okay, 2 hours.
doma kretenčina. Nego, a on u 4 onda ujutro odgovara, znači jesu. Ja mislim da će ga odmah nakaftira kad dođe. Ko? Bego. Evo kad si stavio 18 sam i tu. Da, ali slabo bi ono. Pa da. To ne, pa stavit ću. Pripremi mi jedno već ovo. Holy shit. Hey! I catch grouper with this bait. E sad složi prugalicu. A ti to uopće složiš? Why do gesticulation? Work! Don't No, when you catch one, I catch 5. Okay, come on! Imaš i Baby, you see this? Fine. Stvarno se nešto uvati u pomora. Rekao sam. Oh shit! 야 이거 횟감아. 사시미. Sashimi, yes, no. Makare. Full package. Makarel! Gle ovo! You can use this. 야 이거 yes. Hey. Opet go. Samo stolku. Što ga ne vidi. Ej, ovo će biti. Dobro, okej. Dosta? Okej. Daj. Bravo. Bravo. 나도 스위치. 동감입니다. 미끼를 크게 해서. Znači, mi peš lokal. 10 minutes. Go. Kad? Ja ću to. Katice dvije. Kanjci, ali kapitalci. Sashimi. Fuck. This is very nice for it. Tomate srce. Sašimi. Niente probleme. Se pojavio ponovo. Jel nas prati ili... Kolca. Ready, go! Go! Strike! Give me here.
do najlona, nadušit ćemo najlon ovdje. To objasnio jako lijepo. Stvarno sam mislio da je ova potegne. Ne, pa to je normalno. Znaš koliko sam ih tako ulovio? Na tu formu. Farpun. Arbonello. Grille. Sashimi. A jebem ti. Opa! Daj ga. Nice. Šta jebote? Nice. Još. Sve kako si ga maznuo. Tamo po vrećicu. A? Gore nam je prošla jedan puta i ono... Nije gore isto, gore mislim da je gore dobro. Ajde. Kak sad tebi grize, meni ne. Evo šta je, Arbu? Adbu, da, ali lijepi su, baš su zagradili ono. Ovo